«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Сосед. Күрше. Избить соседа. Күршене туҡмау. Избить соседа. Күршене туҡмау. Житель Башкирии избил соседа из-за шума в квартире. Башҡортостанда бер ир фатирында тауышланғаны өсөн күршеһен туҡмаған. Житель Башкирии избил соседа из-за шума в квартире. Башҡортостанда бер ир фатирында тауышланғаны өсөн күршеһен туҡмаған. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».